Guasango se gana 45,000 del Águila. Díganlo con su aplauso. Señores, la nube negra de Juan el Profeta Díaz de Guanacareo, Cachorra de Beguín, Guanajuato, absoluto ganadores, 45,000 pesos. Regálenme la fuerte el aplauso. Allí está, segundo lugar, Sebastián Montoya de Cuicho del Canje, pequeño de Guasango. Ganadores, aquí entregamos la palma, señores, entregamos los premios del segundo lugar. ¿Dónde está el premio para el segundo lugar? La palma. Jaime, ¿quién está la palma grabando? ¿Quién tiene la palma? Tráiganse la palma, por favor, muchachos. Tráiganse la palma. Entregamos una palma ahí para cada ganadero y jinete que también pasó. Una palma para cada ganadero y cada jinete. Los que fueron descalificados, acérquense de este lado. La palma se va a repartir. Esta es la palma para